Mizail eçé añár decót aái foijjé gái. Mizail índilla muúntu ar no aiyé fán goijjó. Índilla ailé mamala mani ki óibo? Hóraf óibo. 20,000 thíkka uggúa drone índilla 1 trillion forede índilla uggúa sisoré, Qatar mazé zaiyóre fúçai félaiyé dé yían ekkán bicí cóñço hotá no, duniyar mazé record báinge fán óiye. NATO ye hoódde tor decór mazé mizail aiccé dé yíanolla bóli tui añáráre hoó. Añára dase beggúlun ehón dase Iranoré bar gorí loi aiccé. Aijja dase hóbor hoitó sailé hoóiyoré fúrai nofaribí dé edin hóbor neille. Añára edin hóboror ikká zodi ki saidde gile matá confuse ói zaibói. E surute añára dase diyan topic loiyóre aijja hóbor gán fúraiyum. Toi diyan topic óilde hotá diniyan ki hoitó sailé topic diniyan. Ekkán óilde, Turkir mazé ziyán niki Iranor torfóttu mizail maijjé íbar babote cán gorí diyum. Ar ekkán óilde zibá niki Qataror mazé, Amerikar air defense system boáiye, íba óilde 1 trillion foijjonto foijjé, ettor uggúa defense system íbare, air defense system íbare dase uggúa Iranor 35,000 thíkka uggúa, 30,000 thíkka uggúa sise zaiyóre fúçai félaiyé dé yíanor babote bicí taajub óile taajub lagibó onoráttu fúnile. E surute añára video bare cúru gorí. Toi video saiyóre onoráttu gom laile hámaka uggúa uggúa share maribá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. So let's get start this video. Nombor 1 or mazé óilde musolman hoilé endilla óibo, Turkir moton óibo. Zibá niki Iranottún Turkir mazé mizail mari di félaiyé. Saái siti maijjé né, onnafai maijjé, Iranor torfóttun yían ítara no hoó. Turkiye nize bade, statement nelaiyé dé, kiyólla Turkiye hoódde íba NATO r mazé goilla duwa. NATO ye hoódde tor decór mazé mizail aiccé dé yíanolla bóli tui añáráre hoó. Ehón añára dase NATO r mazé 10 kuriyan foijjonto, 13 wan foijjonto dec asé. Añára dase beggúlun ehón dase Iranoré bar gorí loi aiccé. Toi Turkiye hoódde no, íba thar no faiyóre aiccé né naki, thar faiyóre aiccé añí hoi no farir. E surute tuáñra kessú no hoiyó, hoi no rong gorí táko, tuáñrar loi sain no goríba, añár decót aiccé, añí dase íbar sual íbar zuab di zaiyum. Toi Turkiye zuab diyé dé, na bóle tuáñrar, zibá niki mizail eçé añár decót aái foijjé gái, mizail índilla muúntu ar no aiyé fán goijjó, índilla ailé mamala mani ki óibo, hóraf óibo en hoiyóre hoiyé, e hóraf hoiyé, óibo hoiyé dé hotár nan bálai goijjé diya, bálai gorí giyé diya. Kiyólla, durur mazé dó Turkiye mani hosúr dit fare, aré Iranoré, but kintu no duwa, ar no aiyé fán goijjó en hoiyé duwa. Toi, añáráttu yían fúraiyé. Índilla dui lombor gán óilde añárar aiccá dui lombor gán óilde, ziyán niki Amerikanottún Qataror mazé radar air system diyé, zedún átiyar ókkol aibó aiyók, yíanoré endilla boiyaror mazé gúraiyóre, kumbác di dóriyoré, er fúrai di félaiyé dé, índilla uggúa sis íba hodún hoiyé dé, ek ruaite 1.2 billion hoór, ar ek ruaite 1 trillion hoór. 30,000 thíkka uggúa drone índilla 1 trillion forede índilla uggúa sisoré, Qatar mazé zaiyóre fúçai félaiyé dé yían ekkán bicí cóñço hotá no, duniyar mazé record báinge fán óiye, duniyaiye dase bicí taajub óigiyoi. E surute duniyar expert ókkol, duniyar scientist ókkol bicí taajub óigiyoi, bicí ammuk óigiyoi. E surute video aró saiyóre fursat hámaka uggúa uggúa share maribá bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí mor báiyain, aijja óilde 5 tarík, añáráttu hóboror ede asé, lamba óileyo fursat fúna foribó. Dase dec diniyan tiniyan hoikkattú hoittara hondilla gorér, entú hondilla zar, duni mikká añáráttu fúna foribó. Fúni baade añára buzí fariyum de, toi baade hóbor hoikkattú hoikka zar diyan, hás gorí. Toi mor báiyain, Iranor mazé zibá Supreme Leader Ayatollah Khameneir fuaré dase bafor zagar mazé híbaré banar hás gorí dua goró, incállah. Aró dase IRGC ttu aziyar hóboror mazé 5 taríkor hóbor hoódde ki, añára yar age din 5 din aijja ek sátta óigiyoi goi, héndilla lorai ar no goríyum, elala asé, lorai arekkána barai diyum añára. Buli hoi tará yó héndilla ókkol hoór. Toi Iranor mazé yó ítara Israel adde Amerikane full strike ókkol marer, hás gorí Tehranor mazé héndilla publicor zaga loti loi bout zaga ma marer. Ar mor bái ekkán kúcir hóbor de, Irane de asé hondilla gorí de asé tabai goijjé de, hoikká hoikká de asé hodún de asé luksan goijjé de mor báiyain. Iín de asé saiba, añí picture ó eçé tulí diyum hás gorí. Onorá héçe saiba, diba de asé mor báiyain, Qataror mazé gua, Qataror base or mazé diba satellite íbaye 5,000 kilometeror bútore honó uggúa faikai dóile dó dóri fare de héndilla gua, híbar kimot hodún hoilé 1.1 billion. Mor báiyain, hás gorí híbar hé dún tiya hóros óiye híba banaité. Híbaré naic gorí diyé de kiyé, Iranor ekkán 20,000 thíkka drone zaiyaró naic gorí félaiye ubbáre. Toi mor báiyain, kúcir hóbor yián, bicí kúci lage hás gorí. Toi mor báiyain, aró de asé, picture arekkán, yiánor mazé saiba, onora Iran, ya, Americanor third zibá defense system asé, ebbe high level or iri mor báiyain, híba de asé, onora picture só satellite ottu iín de hás gorí. Toi mor báiyain, yiánor mazé lekédde hondilla hoilé, hítarar din defense system iriya, interceptor din asé, iínoré Irane hondilla gorí, Iranor 20,000 tikka, 25,000 tikka héndilla drone ókkole zai, hondilla tabai ókkol gorédde onora picture mazé saiba, hás gorí 1.8 billion, 1.8 billion loss Americanor. Duiyan zagat mazé bana, buijjó né mor báiyain? Hás gorí Iranolla dua goríba. Toi mor báiyain, aró kúcir hóbor ain hoilé, ki ain hoilé, zibá gua Uttor Koriya, Uttor Koriya ziyán asé, híyanor Kim Jong Un ze híte hoódde ki, Kim Jong Un hoódde hondilla, Irane aijjó honó mikkáttu modot no mage hás gorí, uitará de dhar sára duniyairé dhakedde. Añáráre modot goró, modot goró, añárar fúañti zuwai no. Sára duniyairé dhakedde. Kim Jong Un e hoódde ki, añár ICBM missile iín de asé, noóile Irane añáre zodi hoódde óile, añár de asé, añár decóttu mariyó missile ot, ar noóile Irane zodi lageré goilé Iranoré aññí diyum, bicí noó, uggúa maille hoóde Israel hoóde fana ói zaibói. Endilla gorí Kim Jong Un e hoiyé, malla ailé lo, en hoódde. Mor báiyain, hás gorí. Mor báiyain, aró de asé onora sóiya, tar zibá defense system asé, híinoré hondilla gorí Irane de asé tabai ókkol goijjé de, iín onora picture mazé só hás gorí, aññí ere beggún tulí dir hás gorí, onora entú saiba. Te arekkán ocántir hóbor de mor báiyain. Indiyar mazé ekkán Iranor de asé navy training olla, de asé Indian Navy r force ókkole dawot diyaró logiyé, lozonor fore hére training training diyé, di baade aibar cómot mazé diya idde time or mazé Sri Lankar doriya ziyán asé híyanor mazé onora sóin satellite ottu, de asé, lamai tuli diya hás gorí mor báiyain saiba. Híyanoré de asé Americanor submarine ziín asé, warship, yiáne faní bútottu solai diyé híin ruwa. Yiáne mari aró ekkuar mazé dhufai félaiye hás gorí mor báiyain. Onora só picture mazé só. Toi de asé mor báiyain, híyanor mazé 80 zon foijjonto manúic accíl hás gorí. Toi iín beggún luksán ói giyé dé hás gorí. India ekkán bodda de asé zulum goijjé hás gorí. Toi e durot foijjonto mor báiyain, Amerikar mazé 2 billion foijjonto ore ehón loss ói giyé hás gorí aijja háftar bútore aró neeli aibó. Ítara de asé ziín bodda bodda de asé ziín loss ói giyé, iín de asé dahádde aijjó hás gorí. Iranor mazé yó de bicí loss óiye, óileyo héçe de asé itarar héndilla no, itarar ekkán de asé drone zaibo de híba loi 20,000 tikka drone yián loi itarattu million million hóros óibo itarattu. Héndilla mor báiyain hás gorí Iranolla dua goríba. Alhamdulillah, Iran zindabad, zindabad, zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Há, zinna ar uggwá update aibó hás gorí hóboror. Toi incállah share gorí diba faille báiyain. Hóbor zanile añárattu furusa saá foribó.